Hello, hello, mga day. Tara, trabahoon ta an at kulo. Waray pa pagpatron, hasta nga nagpatron, hasta nga naliwas, wara gud man kit pakaasikaso san at kulo. Niyan, asikasuhon ta naman siya kay puro na la rigsok an nangasuksok ngadto. Ako na la naaloy, nakadto ak sin pilahan dikan hita, tan-awa na an kulo nga gulpi la nangasuksok ngadto nga pili. Kay waray man kit panpanil sa iba, ay kit na la siton hala trabahoon ta paglugar hin kit. Wis pa kit budget para siton, kaya next time na la pag may budget na. Igbalyo ta la nguna bugas, dikan igbalyo ta la nguna igsura. Pag may budget na, iyang kit magpatrabaho san at kulo kay ata, niyan uga nagdudurungan pa an gastuson. Diri kit uga nakakahanap sin panahon para matrabaho an at ato kulo. Niyan, an ato la nguna kamot, an sa siki, buwas naman. Diri ta kaya an pagdudurunganon ta iton nga duha, kaya sayo-sayo la, buwas naman an iba. Dikan diri lat pwede pagdudurunganon kay may lat kit patrabaho nga papel, di ba? Kapapilan gihapon. Ini siya, nahisingit ko la ini kay ata, makaarawod na gud man talaga. Sige, an gikan-gikan, dikan an kulo, puro la pili. Mandaw ko, lamo. Hitsoon ta man kuno siya kay bisan man kit pumurot, sumakwit sito ha munada, diri man makasiriod ngadto. Ay, pamatron ngay-an an tuyo. Total, maaram man kit maglimpyo san at kulo, nano pa nga naging kusmi kit san una san high school, di ba? Kaya gamiton ta. Basi man kit makaburo-barato, kay diri pwede nga puro na la pagsinuhol, kay wara kit siton budget. Iton la, limitado an mga gamit, kay wara man kit iba nga mga kuan, gel polish, mao la iton siya, pipira la iton kay ata, mahal an mga gel polish. Waray pa ngani ak siton doon kaon, kay ginmalakahuman ko gud talaga ini kay unina mapurot talaga kit san papel, diri pwede nga humadong. Maupay ini siya kay maiha an gahin, bisan pira ka semana an agian, maghulos pa man, maghugas ka pa man kaldero, diri siya nababakbak as in. Iton la, maglalaan ka talaga sin oras kay maiha talaga iton siya an pagpinanbutang, imo pa siya hihitsunan hin kulo, manananggal ka pa san imo cuticle. Tapos, syempre, magde-design ka pa, UV mo pa, di ba? Pero kahuman man siton, di ba? Worth it man an imo kapagalan. As you can see, nahuman ak, pero syempre, mga 1.5 hour ko iton siya nga trabaho. As in, diri pa gud la iton siya sugaron nga hitso. Inapurado gud talaga nga trabaho kay gab-i na. Kakuris an babaye, kadara mo san kaartehan sa buhay nga hati. Ito na dun an last ko na nga himuon san ak kulo, dikan opak. Sino ka dyan? Iton la, babush!